Tepuk tangan untuk penabuh duéné. Mending-mending semeton ini. Hah? Iya, Bu. Belum bangké. Konyang dong mati nih. Kuala sing kéngkén. Tepuk tangan malih pisan untuk penabuh duéné. Kuala ya, jero mangku. Bro, yakin untuk bangké? Kuala ya aji kerawang kan megamel sing dua keadaanné. Jani bibih amun pok. Cak! Cik! Ah! Tukang jegog lagi tengah gitu kan kayaknya. Hah? Cuk, cuk. Cik! Apa nih, Pok, nih? Kuluk. Berarti juga mau butuh aja, nyamuk tawang kuluk, mesti masih gamelan. Wih, nih sekarang gua amun kentong sih nih. Aduh, gua ngaji, gua ngaji. Ada nama tekan dari bangké malah. Yén moné gedén bangké, jak udah ya neken. Cuk, cuk. Cuk. Dik, dik. Dik, dik. Dik. Déwa Ratu. Kasal bo ajak meliang-liang kéné demen ati. Yén banyak saling walék kéné demen ati tiangé. Prinsip tiangé. Yén bo kasal bani ngwalék, bani ngwada, bani macaci maki, berarti bo merasa dekat, merasa menyama. Yén sing mula sangkal merasa pok, kan sing bani walék. Yén nak walék to yén merasa menyama bareng bani walék. Yén nak walék to cerecang walék ci jak onyang. Pang kanti sakit ati, kanti bunuh diri to mara luung. Ada yang digamel nih. Pekubar. Cuk, cuk. Dik, dik. Dik, dik. Dok, dok. Haha. Aduh. Inggih, titiang matur ring Ida Dané sinareng sami. Sané bakti kadi linggih Ida Betara sané malinggih riki, jagi iring titiang ngecak sareng sami. Sira ja tan mamunyi malih jebos. Madak di mulihné pang tan nepuk rurung. Cak! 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 Aduh. Sipak muka ibu-ibu ini semangat. Sipak belakang ada mayem. Ané malinggih di duur to koloknya. Tuh, konyang wané-wané niki sami niki ja nih. Ngelong bangké. Mangko, boy. Jah! Waduh, nak alit né. Cakak, cakak, cakak. Oh, ratu. Wanén-wanén kéné alit-alit to. Yén dumun yén titiang tiap cenik-cenik kan. Bani sing mabali Calonarang dibuka kéné. Oh, yén jani bani ja liak né, bani ja liak. Bani. Ten bolia. Sing. Carane jenengan liwat. Wih, Déwa Ratu. Wénten raris titiang iriki nyak pada mamukul mamarekan. Mawasta ring jagat Kediri. Wih, Déwa Ratu. Iring minakadi pangabih Ida Sang Prabu. Sané mabus pada rah kriyana patih mantri. Tuh. Ané sebet déwék sing. Ri sesuka kewalian. Minakadi panglamar. I Diah Ratna Limang Tali to. Aduh, Ratna Mangli to. Kewalian. Panglamar kemu ka jagat Dirah. Uling sekatu jeg grubug jagat dini madan jagat Kediri. Sing suud-suud dadaké mati. Jani gelem, bin mani mati. Suud mati, bin gelem. Suud gelem, bin mati. Ini soléh gumi to. Yén sing mula jani Ketut, adi Ketut Kantala, cekané aku ya ajak mitung karo ya. Yut. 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 Wah, liu sama tadi Ketut ini. Ayo aja kamu mana tidur. Ya berasa. Balik, tangi balik. Tapi si Dori itu nyak. Patut tak lar gitu. Hah? Tuh nih, nak saya Dori dong. Nah, ya, oh nih. Halo, Mas Bocos. Wih. Ini malu mengenal. Ini nanya nih, Dok. Mut, saya nak ngoplak juga tuh. Wih. Mani, mani, mani yang ngigel bojog sih gitu. Lus bawa, eh. Yo, Bang. Yé, patuh. Dong menyamo sih jatuh tuh. Yé, berarti tuh, Betara. Kemarin awan manusia tuh lahir dari apa itu bener? Iya. Menurut William Morham, beneran tuh. Anu sebenok, ini nomor sebenok ya. Ada angin kerja. Bumi sing rahayu. Iya, tadi manusia udah uli bojog, kawinnya mau bulu sendiri, nomor bulu ya. Ayo lihat nggak kalau? Apa lagi sih? Apa tadi? Melihat sinergis penabuh kelas seperti ini, Duta Kabupaten Klungkung 2026, sayangnya menjadi duta yang terbaik Kabupaten Klungkung. Mau beda? Harus masa kata guru bayang sing lah gambar. Harus siap nih. Terus ini kenal kok. Nice. Nah. Oh, yang menang, Mbak, itu yang sing kita. Woi, wo. Yén wo, Cik. Cang ngigel jak iwo, jak kéweh aja, meh. Cang ngajak cucu, cang kéweh. Ya, cang sing jemput tuh di dia namanya. Kemudian, laki buati, Dek. Yang lek. Juara tiga, Bapang Barong Klungkung Bendawang. Justru juara tiga, sekali-sekali Klungkung harus berdiri di anu gitu. Nah. Jangan dulu. Pasrah kok. Tapi kita mengutamakan dengan duta Kabupaten Klungkung menjadi baik, terbaik lah. Banyak kalah, sekali-sekali Klungkung harus berani berdiri di atas. Apa yang kenalnya orang itu? Raga harus mewakili dengan Klungkung harus terbaik, terbaik lah. Raga itu kalah bukan. Itu. Bukan menang sih gitu. Artinya menghargai memang siapa yang tampil terbaik. Akulah kekurangan kita. Jangan direbut juara yang pada juara. Ini sebetulnya orang bumi kurang seni, kurang seni, kurang garang, merembak mayo. Betul, kamu kenapa sih ini? Ini loh, bawa sama baca gitu. Iya. Gue ganggu. Aduh, keton jalan ini. Apa sih mari ini? Aduh, aduh, aduh. Iki penabuh barong iki. Kan? Ya, tuh, aku ikut kayak iki lomba barong ini. Ya, ikut, kan? Dia pada barong itu. Loh, enggak cidut. Enggak cidut, cidut, cidut. Jani ceritanya ci dadi wijil ada yang cara berarti cang dadi mecikin. Ci. Nyén. Ci. Nah. Wo, wo. Ben wo, siapa mengecap poleng, si Ekem. Oh, gitu. Si Ekem berarti. Barong. Menang, Pak. Lawan. Apa? Model, model, model. Oh, siapa? Ini apa nih? Dari lama. Cuma jeneng rambut tebal bungut. Yang pertama kena jadi barong lah. Inilah penari barong dari Payangan. Tepuk tangan. Sing engken, rileks. Ini taman baru, udah kaget. Waduh, ngigel ke bumi sini nggak berlama, kita kaki muak. Jelek aku baca muak, taman muak, kena iba muak. Ini kuat aja, Bu. Ulah macan barongan. Ulah macan manira ulah. Kamu. Siap boleh, siap boleh. Kamu. Ulah macan manira kamu. Sampun nyingak lampu. Kamu nguntul, nguntul, nguntul. Nguntul kamu. Aduh, ulah macan manira kamu. Tapi manira mesti macan. Aduh, aduh, aduh. Terus, Pak. Nguntul, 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 nguntul. Sing adi nyingak. Aduh, ulah macan manira. Pak. Sakit gede. Jani yang sing mula ngigel mai ke ini. Eh, ke ini, yo. Kenapa kita paling kegetasan berorang? Getakan. Tumben jani ngigel kegetakan, jani peman ngemplong nasi woy. Mah. Yén sing teh mula dadi ngigel dadi wijil waé jaka. Wow, wah. Inggih. Buat desa menjaga keangkeran desa Pakraman. Yang penting raga bisa bawa raga, bisa sampah, ampah raga dari dagatan. Bahwa ini satu-satu fenomena calonarang di Getakan menjadi viral di seluruh dunia. Menyala, mandi bayar, pamisi bangké-bangké, lebong. Memalukan. Di Getakan tampil yang paling terbaik, mawinan ngigel di bumi benang, mawinan sing ngawang kangin kau, makanya benang sing tepuk kangin kau. Apa di Getakan, Getakan desa pedalaman, desa yang asli, desa mempesona, desa yang paling besar ajak Klungkung. Mawinan jangan mau bumi di Klungkung, ajak ke sing ada. Luung gumi ini. Sing luung, jangan ngigel. Luung gumi ini gumi saja, Lek. Gumi seni ini. Ada rwa bhinéda. Jelek lah. Ada jelek. Ada rwa bhinéda. Jelek lah, luung gumi itu dulu. Ada rwa bhinéda, ada aneh. Ada kaja. Ada kelod. Ada kangin. Ada kauh. Keteng. Duur. Ada bebok. Ada bedé-bedé. Déwa Ratu. Tadi takon kan panitia di belakang. Apa? Bebanga wédang. Banga jaja. Kéngkén. Tunas nasi. Nah. Napi kirang malih, Pak, gitu. Nah. Ngelek orang sing ada kuang. Loh, sing ada tuh. Ya tunas sing lima tiko jak panitia. Oh, no. Ya brécét kan udah dibawa, kulin bawa. Oh. Kamu tidak Betara. Yang ini. Ah, sesuunan ida-ida si Punut ci. Sira ya purun-purun dengan titiang. Alpaca niki anggon yang cucu. Ipun bani titiang sejelek-jelekipun pang titiang nurut. Nah, cocok. Iya. Ya. Hah? Oh, iya. Banyak itu semua orang tu. Sira ja nyelék-nyelékin tiang, tiang sampun umur 56. Dumugi ipun, ipunto dados penasar pang slamet panjang yusa ipun. Pang nyelék-nyelékin tiang, kala rika dané sané malinggih ring wantilan Ratu. Pang slamet, madagang pang lais. Ka pasih dados pedéga pang polih bir. Nggih, sekian, terima kasih. Kayang mati ipun, bang ipun bir nggih. Pawénten ngonar pano jukung laib. Mrika kula kangin. Bapa punten majalan bapa. Ati cerita ni. Nah. Tadinya. Mati. Dia malu. Orang mati. Ah, kata kan. Yang ngotang mati. Eh. Oh. Sing karuan anu nah. Apa, eh? Bungsilé malu ulung kén nyodoh, eh. Apa ya kena yang orang ya, kena. Sing karuan, sing nyodoh tu ulung malu bungsil ulung tu kena. Itu kena saya. Itu kena. Sing itu sing maksudnya. Hah? Yang beli malu cang orang mati jejak beli. Oke. Tuara ada juru ati mati cang kéné. Pang sing paling mancar temu. Garap pembalu cang suyak sing tepuk bunga cang. Pang sing nempak liwat cang, segro liwat cang, mati cang sing nawang jalan. Lan beli malu jalan malu. Iwa bak awak tua, iwa malu bangkong ya, Jo. Wow. Ah. Nggih. Wow, mati malu, wow, wang swarga. Ibu bodoh ibu nama sekali. Dia nak kena berita apa namanya? Nggih. Apa bisa, eh? Apa bisa? Kemudian bisa. Sekarang. Hah? Rapi Raja Sugriwa takanan wan. Apa dong? Ngojok. Yang, dia apa? Hah? Yang? Ci, teng bulu. Teng bulu. Pamekas lantas ini. Ada di jagat Kediri Raja di Pura. Saja. Giring. Kagilingin kita. Dané rakyatnya Patih Madrai. Madri, Madrai. Madri. Apa munyi Sukawati mah Madrai? Ngajak-ngajak duit Sukawati nah. Apa madan Sukawati? Apa madan Sukawati? Su utama. Su utama. Ati. Ati. Ring siuran kayun. Yang sing ada jelema Sukawati ngayah main Sukawana kena tunggu getah. Sing nyari Sugro aja mantu istri jagat. Ini, ah, kita nih, Kak. Ada museum itu. Sukawati. Sukawana. Ah, sangkal madan Iwa, madan Sunarto. Oh. Sunarto. Su. Sunar. Su. Sunarto. Su. Sunar. Artinya? Menih. Menalawi. Sunarto. Sunarto. Sunar. Sunar. Menih. Sekarang. Untuk. To. Sunarto. Menih to. Apa ya kena yang orang? Da, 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 Sunarto. Ya, kita terpengaruh. Ini orang sih terpengaruh. Wah, eh. Eh, adi mawak-wak ajak gelah, adi. Ini. Sing dadi ci mawak-wak ajak gelah. Sira pun istilah tansik, nah. Sing kena baca narko raos gelah, ya. Yang begini apa yang balik yang mana kau sira dapat dulu, pada yang uang mana tak jauh. Ih, apik saja raosné, Wijil. Hah? Ya. Sing kena baca narko raos gelah, ya. Sira niki. Topéng wijanganing jagat Kediri diraja pang sainawan. Sira ireng titiang niki. Aduh. Bungut ke lingah kuping lebar sing kena meninggal nyi takonan ake. Siapa tuh? Sepatu? Sakrian Madri gelah. Rakyat apa macam apa? Wah, kayak ngomong apa? Jalan. Anak kecil tuh masih oleh. Udah. Gedé, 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 gedé gong, eh, plak. Yang kayak ada bos, cing seksek gitu. Ya. Lah, kal medal jani siaga cai. Terus. Yan Patih Madri medal, pang mawibawa, pang maciri, pang sing up dejan dunia. Kemudian? Hah? Kemudian ini? Negak. Enggak. Oke. Nyala nasi. Ini ngomong dong. Ini ngomong dong. Nas lampu menyala. Oh. Ya, dia kalau dia. Ayo, Thomas. Dengan mati pang kena pang lengos ya. Sing pragat ban cita nento. Enggak, enggak. Ngalih tongos ani lih. Nggih. Tegak. Jero mangku, jangan negak dulu nih. Oh, magenep ram ci jero mangku. Jangan salahkan mata memandang karena obyek itu yang merangsang. Ada jero mangku merangsang. Ye, tapi ini merangsang. Apa ini merangsang? Kesucian lo, yang jero mangku sing perlu sepakai kertas. Man? Datun laki, jualan kesucian yang ini. Jadi mangku keliru banyak, kenal ini, kaput kertas putih. Enggak, mangku malah gitu. Yang canglen, gak cari mangku cuma pakaian busana dani jak daki, jualan suci. Oh. Saya jadi beli semprong sama Prado. Inggih. Jang dhuwur sing cocok, jang di api pun. Dane jero mangku nak nyampi nyuun minakadi sesuunan dini di pura. Bener. Sah. Ngira di besar. Wak ci. Wak ci pura pusat. Di temu. Yen iwa dadi mangku nyampur. Oh, iya. Menci. Yen ci dadi mangku sing gitu. Ini untuk ibu. Oke. Madang rumah kalau je beli hidup. Pang tepuk saya mau modal-modal begini. Yen ci tut. Ben ci, ben wo, ben wo. Men makin dia jam berapa? Nang tut. Yen ci nang tut. Yen mesti ci. Nang tut. Dadi mangku. Dadi mangku. Dane munut minakadi sesuunan dini. Apa ini padahal? Ah? Yes. Yen ci nang. Yen ci nang. Yen nang tut. Ah. Nyampun nyuun kadi linggih Ida sesuunan. Dini Ida beli. Ida Sang Hyang. Nyen. Sang Hyang Licin. Suksema. Kalau ada orang yang ngacak diri kita, berarti orang itu peduli dengan kekurangan dan kelebihan kita. Ah, kurang. Itu, tangan cucuk. Sira ja purun ken tiang. Mandakipun pang sambah merta. Ngejar sangat cucuk. Nah. Oke, nemu negak dulu. Nah. Ini subur benar senangan. Sing berdiri. Nah, subur. Jangan, Jun. Melang negak. Oke, oke, oke. Sarponaya. Ah, iya. Siaga cai naik belang nih, gua nih. Dua nih. Tunggu nih. Kéngkén maksud penabuh itu? Kéngkén maksud penabuh itu? Ya, dadi Gusti Patih mati. Tirta melangsir. Suwe. Kikis sing nuni. Dong tak dong pak, dong pak, dong deh. Dong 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 deh. Dong deh pak. Cring, untung lepas. Omah paling pisan. Otangnya begitu. Baru dengar. Oh, ini. Kancil. Oh, dan kamu cik. Giring kami. Salah, salah, salah. Kakak, kakak, kemudian puniki misi meneng toko. Wibawan Patih Madri pang singaka pakatono. Pakon. Panyakit. Madaging meneng bagus. Bener. Meneng toko. Mawibawa. Bener. Tapi malih. Ya daging memarga kali ini. Mawibawa. Tidak, anu. Nah, makin. Oh, weh. Lemas saja. Bu, bu. Hah. Ya. Oh, dan kamu, Ki. Terus. Weh. Ah, tapi ini dia. Tapi ini dia, John. Ini dia lah, bos, kawan. Hah? Bangun wibawa. Bener. Tapi ini dia. Siaga, cai. Tapi ini dia, John, ini tu. Oh, pang cingak, pang nyapa. Maunya lawan. Pang sami uning. Bener. Pang sami nyingak. Niki sampun nyingak. Sampun. Sampun, sampun, sampun. Wah, ini niki sampun nyingak. Dia duduk nih, ada niki duduk, niki duduk. Sampun nyingak, sami, sampun nyingak, sampun, sampun. Niki duduk. Sampun nyingak, niki sampun nyingak. Jero mangku duduk, jero mangku. Langsung ke sebelah, Bung. Yan mabajing dan ikuti Patih Mantri, bergambalan. Yan memedih, gamelan. Kebakaran. Dan Gusti Patih nak, lu nak demen masalah. Teng, teng, teng. Duka ni, cenat, cenat, cengeng. Rasa pun dekat bangkiang kini, ajak bojok itu. Bah. Nah, ya betul. Nah, nah, nah. Melah nasi nih. Hah? Cang matiang? Ada. Cang matiang tu. Sudi sing lah iwa cara kene. Ayo, majar. Nah, Nah, yang seru yang macam-macam. Macam-macam, macam. Main di pulas. Cai banci pulas itu mah. Nah, jangan ada ci di pulas itu. Oh, ada bojok itu. Pak, tik, tik, pak, tik, pak, tik. Kéngkén kena senjata ci, ya? Macam-macam lu. Hah? Macam-macam. Kobrak maju. Ada nih pertama. Ci demen banget, Ci. Aduh, benar yo. Nah, koplar, nah, koplar, nah, koplar, nah, koplar, nah, koplar. Lengar beliné masunar. Tuh, Déwa Ratu. Ini udah, Mang. Itu napa itu? Mundur. Mula jelema mripik. Nah. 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 Mula jelema mripik. Tadi kata kutu sing bang mentik nas. Tadi kata Menijak ngoyong kutu kata bakalan galang. Sing galang ini sing cangkele belen sampo. Eh, apa petang bejok? Nah, mau sampo, mau mamuh, sing mau sugi ya liu ci. Di mana? Tu linggah ketemu, tadi-tadi dulu. Apa linggah muang cang? Apa cuci repot? Tidak apa-apa, Ci. Ci nu ada pelih ya, Cang. Ci harus gini pelih ya, Cang. Hah? Tuman, tuman, kadung tuman. Gara-gara demi bawang, patik Madrid ini di jagat Kediri, Bang Cina, Bang. Ya, betul. Baca ya, betul. Ya, dukun. Sing tawang ci yang ya di sini. Parahyangan dalem jagat getak kan Cina, Bang. Gampang apa ci ini? Dah campak ci yang nemu ini. Dah campak jadi berapa? Ci, cang, udah ci. Ini, wah, ini. Ini mana dia orang tu? Nah, kemplang nasi tu. Disiplin nak ini luar biasa. Disiplin buat nawang itu. Parkir apa sih nanti di pinggir jalan? Cang masuk rumah hancur raja itu. Rumah yang di sentro pun parkir. Wah, bojok tu 22 kan. Coba jenang si cara celuluk si itu ya si parkir. Kan malah cara. Ternyata itu kan celuluk. Jangan orang si celuluk, ih. Aduh, aduh, wanen sih ya. Jangan orang bicara dulu, itu maksudnya. Aduh, aduh, aneh nih. Padahal ini minum numpang semotor tiang. Sampah. Tuh, pedalem. Aduh, weh. Eh, nyak ini. Aduh. Eh, mula simperimen, siapa yang cepat ini? Apa ada? Sentimen. Tuh, pedalem. Oh, berapa cia? Ngapain kena saja kau? Saksa dia. Swing, udah berjalan. Ulang, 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 ulang. Bramantyo. Bom, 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 pati, pati. Ulang. Ulang, seweng, seweng. Ulang, seweng. Nek malu, nek nasi kok kene dingin itu. Payas numun. Payas lu cepetan mati. Mati payas. Bekere mati payas. Oh, pedalem. Eh, lu, dek, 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 dek. Eh, kaya lu. Awak pedalem sing lapok ada jin lu. Belum sebentar. Kong tebal on. Jin. Inggih, dan kengken. Napi ja kudiang tiang nak nrima tiang, tiang dados jelema jelek, Ratu Betara sesuunan. Sira ya purun. Wah, ya sesuunan terus. Lemak sirah titiang pangipun panjang yusa. Betara, lah pedalem sih. Cek ada kali itu. Amplas, ada amplas, punya kali gini. Nasi, kan. Nah, itu nak hidup. Eh. Eh, ngambul gitu, nah, awak tua ngambul-ngambul. Kaki jauh. Mula. Yang pura. Nah, tirta. Aduh, nah, tirta. Beling. Tuh, taruh. Ada ya, bos, yang untuk gerong, banget. Gerong. Sini ya. Payasé, payasé. Payasé, payasé. Benar yang mati kan sing payasé, Ben. Nah. Payasé sini. Jadi payasé benar di mati panus ini. Nah, bro, men. Sira aja nyacat-nyacat tiang. Pang pun nangkang tuwuh pun. Tiang pang seger. Mangku pang seger. Ampun nang semir putih. Sing ora aji semir putih. Tuwuh nih. Betara Ngurah Rai itu. Apa tuh? Kuban. Perawatan. Bilang itu patuh. Dong uban daripada sing uban. Dong, anu, sing, sing sibuk. Sing engket. Bawa sekong kali. Iya, apa nana, eh? Betul, betul. No, dah, dah, dah. Dah, jeneng blade. Mantul blade-nya. Kalau bungut ibu sentimen si pribadi. John. Mana siwang kan? Pernah, pernah kenal lah. Alih di Facebook Pak Mane nah. www.kompol. Dia santai kecil dikenal nih Pegandong tuh. Ngamen aku. Tuh, Betara. Tak mau jadi. Ngalah nak lui. Hah? Apa nyoman, nyoman gitu. Nyejan lagi siang, Ci, ya. Lagi kena, Ci, ya. Man, kasar kicing. Nah. Nah. Ampun, ampun. Ampun keras-keras tuh, ke dalam wajah. Ampun keras-keras tuh, ke dalam bangko. Siapa apa sih main? Motor. Jangan apa pusaka, siapa pusaka? Ada yang pusakaan sih main? Nih, sing tawang sini apa pusaka apa nih? Triplek. Triplek. Dah, cuk. Ayu mati ayu aja. Bro. Iki mengaran Ki Tadah Bang, pang kita pemerintah. Tadah? Ama? Bang? Barak? Ki Tadah Bang? Ah. Ama barak. Ini dua-dua kene penonton penonton. Oke, Cin, don mati apa sing? Ya. Don mati siapa sing ini? Ada ya. Mati gamal, nak mau balik, kalau mau balik apa kalau mau gamal nih? Dong. Selesai dia. Apa mirip permintaan terakhir sih sebenarnya si mati ini juga jam petang, nah? Oh. Lih, lih. Lih, lih, lih. Lih, lih, nah. Nah, sugra Gusti. Tiang nunas urip. Ampun, tiang mati anu. Jangan tahu. Ilang, lih, lih. Cing, di peliknya ci sing bisa. Minta maaf. Tiang nunas iwang, Gusti. Aduh, ampura tuh contohipun nak belog. Hah? Ini belog. Wah, wah. Ini doangnya. Kami. Ini orang doang gitu. Contoh itu, contoh. Oh, Ratu Gusti Patih. Orang anak itu. Ah, Ratu Gusti Patih, contoh, contoh. Nah, Cina jadi raja. Bangko nak boleh. Mati ci yang sing ci nyak ngidip, le. Dia boleh. Oh, Ratu Gusti Patih, titiang nunas ampura. Nunas iwang ampun titiang mati, ya, Ratu. Oh, gitu, nah, ini boleh modelnya. Halo. Kamu lu nih. Iya lengah ya, Pak. Oke. Nah, betul. Nah, oke, kena jadi nih. Wes. Dia beli sih. Gusti, titiang nunas iwang. Ampun titiang padem, Gusti. Nah, celepon jadi keris. Oh, ci lagi nembak, ci. Main celepon. Main celepon, Gusti lain tau. Naik celepon. Nih, nih, nih. Wah, sing sapa? Ayo. Aduh. Oh, jelapang, jelapang. Ini boleh? Tak tusuk kau. Eh, yo. Terus kéné, ada sumedang kitadah bang. Kitadah bang. Tadah ada nama bang, ada ini barak, keris sama barak. Di Pekan Beringkat dia ni kéné. Eh, ci milu, ci nyacat-nyacat, cang matiang ci semuanya nah. Hai. Hai. Maksud ci kéngkén? Nyén apa keris sudah dah jauh. Tadi tu. Ih, ci awak barak cang ci. Iya, nyén apa keris tu kan sing apa keris. Maksud ci, eh? Yang tebak cang tu, tu mati. Main keris, eh? Oh. Ih. Seken sing bang ci. Keris apa nih? Kitadah bang. Apa barak? Wah. Wah. Sama barak kita bagi mau. Coba ini, barak nih. Yang saja ci udah ngangkat keris itu buk ci mati. Tapi sini, nah, pelan. Kan, Bang. Kados, padahal sebenarnya gampang nih. Das hebat tuh. Yén saja ci ngangkat juang ke seketalin sana. Nah. Angkat. Angkat. Seketali asli nih. Nah, coba, Ibu. Mantren, itu kan mau mantro. Ya, usah. Belum. Ya, masih pun seket tuh. Nih, ulang. Iya. Nah, kan, Pak. Lah, kayak gua apa? Lu nih, Jen. Seket lumayan tuh. Bang, dan tadi tiang setting pergi nang, eh. Wénten saking riki, kita ngangkat. Boleh, tarik, tarik, tarik. Nah, gini, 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 gini. Nah. Ini lagi, Pak. Aturan orang ke panggung harus buka sana, buka sana. Buka sana, buka. Sandal ji 15 tali, memang sandal ji 50 tali. Namanya siapa? Ta. Okta. Kelas sudah. Bahasa, bahasa aja. Bisa ngidam? Enggak. Enggak belajar nari ya? Enggak mau? Serius? Gampang, tangan ngejer. Ngejer tangan. Mana doken pipis? Syaratnya harus bisa nari. Setelah nari baru ngangkat keris. Kalau bisa ngangkat keris baru dapat uang. Kenyal lu legal. Tuh, gitu. Gol, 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 gol. Hitungan tiga mau nari apa enggak? Satu, dua, tiga. Ada yang lain? Gol, gol, gol. Nah. 50.000 plus man sandal. Oh. Namanya siapa? Panggilannya? Gede, Gede bisa ngigel? Aduh, Jero Mangku kayu ngangkat. Eh, pilih ya, tari napi, baris, jauk, celuluk, rangda, kerauhan. Rauh. Rangda, rangda, rangda. Oke, rangda penabuh siap ya. Oh. Mulai aja munyi, Bun. Tangan ngejer, tangan. Tangan ngejer. Tangan ngejer, sekarang ngejer. Kedua, nah. Nah, tepuk tangan luar biasa. Saking Vicky? Saking Nabi? Saking. Dari mana? Gunung Ratu. Betul, betul. Asli, Ricky? Asli? Banjar napi? Hah? Banjar Gunung Ratu. Oh, nggih. Yuk, siap. Merangsang. Manusia. Manusia. Penabuh siap. Penolong. Manusia. Manusia. Ya, ya, terus, terus. Anda kesetrum nih. Karena ini mabok kerep. Wah, wah. Lah, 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 lah. Eh, kéweh né ngalih pisik tali né. Eh, eh, sing ngalih panah, eh, ngalih panah, eh. Oke, siap. Manunggaling Wahyu Sabda Ida. Ngidang. Aduh, Rano nepuk ibu. Biasa mau muluk-muluk dua tadi lima blok ini. Ngeding lem demi angkat batu, angkat. Nah, muluk-muluk dia jadi woto di ngoplan. Nah, batu. Manusia. Nah, jadi sampun nyingakin dikit bahwa DOD tidak bisa, uang dia masukkan kembali, nggih. Sini, sini. Dalam nah itu. Nah, suksma ya, DOD namanya. Kelas berapa? Kelas 5. Sira uning bénjang mundut sesuunan riki nggih. Karena supportnya dengan cara tepuk tangan. Luar biasa. Udah kita pasti tanda ini. Lah, bukan masalah bisa atau tidaknya ngangkat, tapi tiang mengapresiasi mau melestarikan seni budaya melalui belajar tari Rangda. Jinah tiang serahkan. Nih, 100.000, nggih. Sehingga ada nomor, nomor. Potong pajak 50. Eh, silakan. Atur, atur, telepon lah. Coba, coba langsung aja, aja. Salah. Boleh, boleh. Aduh. Wah, wah. Dewa, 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 dewa. Saya udah lemu, udah mati dulu. Eh, sekarang, sekarang. Serius, serius. Serius, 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 serius. Bener, Neng. Eh, cang lo ilang udah bahasa cang sendiri, Neng, ai. Ayo, cilepeng, cilepeng. Kira-kira gudang. Mani pada wodena ini urusan. Aja pas aja, aja. Ada rano kene. Eh, Dewa, benangnya tuh mati aku, ya. Ah, beliwat. Benangnya tuh mati nak bawa tanah. Umur benang renal, ya. Nah, pe mani kalau anda lah. Mriki tiang sih, critane Gusti Patih Madri nggih. Jagat ingsun maka. Eh, ci. Sik, tiang demen ja, lah, ini nyak tiga rangka dua deh. Tidak, aja nak masalah itu. Aja masalah kayaknya, nah, bisa, Ci. Itu orang dong bener-bener aja. Oh, oh, oh. Nah. Oh, ayo kita mau penyelan. Nah, nika kan sami yang bunga kayu. Aduh, kena soda sira. Apa yang ujang ane jagat Kediri, Ci? Rabi. Ya. Oke, malu lagi. Mulai. Lanjut. Ya. Nugraha ring Ida Hyang Betara. Kapan? Tiwas panulak panglamaé aning jagat lah raja. Dugasé malu sing kéto, Dut. Nah. Jagaté kekenang kebiaparan ulian pangulian-ulian kawangsulan. Benar, panglamaran. Benar. Oh. Nyén sing nawang. Jagat dirah, gumi liak. Nggih. Pang sing jeg adi bécék ini jagat Kediri, tumula tugas takdir Kediri di jagat Kediri. Kéngkén sepatutné dané Gusti Patih ngamel jagat, yén kadi asapuniki kahanan jagat. Kesaktian I Walu natén dirah sida, sing sida. Dan prasida tu nyidang tu. Nah, yén sing mula nunas ica majeng ring Ida Hyang Betari, kapan tidak ngasorang. Nah. Ilis. Ayo kita nalih varian. Mangké jagi mamargi. Nggih, bener mamargi dia jagi ngiring ah. Ilis. Sampun prapta maring kahyangan. Sing nyama kelo berjalan ini, bukan di dalam. Lagi, belum, lagi. Ini ciri-ciri nak jegég. Jegég? Miik, uli 50 meter bukan ada. Oke. Konyang cucu tepuk jadi ngigel. Ayo, nah, mati, mati. Iya. Tuh, taruh. Ya, Wo. Iya, tuh, Wo. Balik itu mau keprot. Coba tuh balik. Jangan sing makesial. Lah, bunga tongos ini. Hah? Lah, tongos bunga. Tongos bunga luung. Dija tongos bunga é? Dila. Dila aja. Ngar. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Nggih, ya bareng-bareng jelek pang seger ya. Bener tuh. Pang demen ati di hidup. Mo. Nah, kumpi wow tadi. Kompiang tadi. Dewa di gerang dong. Nah, dia tiang ngaji agama tuh tiang pak. Oh, iya. Adi ya, nak alé tongos kéngkén ya. Ngira puniki. Manis kenyem adiné nglangonin hati. Pun napi? Dadi widyadari. Bungut. Coba lah, bungut, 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 bungut. Kada. Nang tekap kalau bungut ya sisa perlu. Bungut tekap dia cang nama bungut. Cik, cuma bungut apa masih untut kita, Das? Ya, merta. Merta apa? Mertai. Cengci. Jadi si orang-orang gitu sini. Ada cewek ini benar rayu-rayu kita nanya deh pesuang gede cia. Oh, dia sing mampu. Sing mampu kengken. Aduh. Aduh, nih ada contohnya gini. Selem-selem manis. Pas. Cara buah manggis. Dia pin selem lengar melengis. Yang sini. Adi terpengaruh, penuh gendingnya jak lengar ya dina. Mal, lengar apa mal? Tergantung. Bajang idaman, pujaan hati, setata girang, yén apa kén adi, sayang oh sayang, beli sing juari, ngorahang isin hati. Isin hati, jeng, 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 lengar. Alah, salah. Oke. Ini kéngkén main pipi gitu deh. Ah, jangan masa ketang ya. Jadi gitu. Ah, jangan. Masih ngene, isin kan? Orang isin ati. Jangan, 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 sing biang, sing jelema nih. Sing juari orang isin ati. Dong. Ini orang isin ati jadi. Ah? Ati yang ini. Iya. Nyén jak mone ni? Ah? Nyén jak mone ni? Apa? Nyén ni, enam orang berbadan ini, berdapat lemah, Bang. Semengan ngedas lemahé, beli menék bis ke Banyuwangi. Dot pesan ketemu ati, kangené di hati, tegangan tinggi. Oh, Sarina menéh anéh, tresnan adiné, tusing mabukti. Oh, Sarina menéh anéh, tresnan beliné, gelem di Selat Bali, ke Banyuwangi. Banyuwangi. Nganggurin adi, di mulihné, mabekel sakit hati. Di mulihné, mabekel taén sampi. Eh, ci mula tukang buk, ci. Ah, depan dari rumah. Dari rumah. Ai, nak nyana moni-moni dikit lalu, Bon. Jet lu. Jero pun misi. Jet lu telapat-telapat, jet ngerayu-ngerayu, jet. Oh, sing tawang. Ya, kita tahu nih dia. Ih, mun déwa nyén ada dini peteng-peteng, celantung-celantung. Ya, nggak, dados sedari riki, pengaya. Oh, pengaya. Patut. Sing kena ban gelahnya. Tenuning. Tabeng Wija ini di jagat Kediri di Raja. Oh. Oh. Déwa Ratu. Ilmu apa? Siap, oh, melihat. Tadi ya, ye. Oh, iya. Tahu ternyata ya. Mana ngajar Oh, iya, ini lima, eh. Kéngkén. Nek, ujang aja. Kéngkén. Lah, oyong lima. Kéngkén kan oyong. Nah, udah tuh. Nih. Tawang, Wak. Ini dia nak musun-musun. Gini. Nih, bensin. Apa? Pangkah, kene, Wak, nyentano, kene. Oh. Eh, dah, urusan pribadi. Tadi bangun nih. Ah, pangkah, kene. Misi ngebong bungut, nah, ngebong bungut, jangan. Nyanan orin nang cang uliang, petau kena bawa. Bungut sakit. Eh, Ai. Hah? Tumben ada orang ayat sing aja mantri, eh. Apa? Orin, eh, kurang, eh, naik. Kan korek-korek kurang cana, kurang bawa cana. Ai, prapangkah, kena. Dong, dia nyentana. Hah? Oh, dia uliang ya? Dia mau uliang cangwang. Ye. Tadi dia bolos gitu dia. Kadung ngesah nyak nyentana. Kéké lah né, kesénya lah nyentana. Ada berjuang. Ketelun lablab selebang tu. Ada sing nyebut angko geus galung né. Nganten tu bajak nganten. Igal baris gedé wajah. Iya kan? Ngambor tombak, kotek kan ya. Ini kalau ngambor tombak, cang kalau ngambor tombak. Mas ngambor tombak, kan? Eh, orang cak gumi buahan dah mana cang orang ayam naik ke Klungkung, cang suba prepare. Suba prepare. Tegul cang puri. Amat dia. Wah. Karjono kene dah. Aluh carane, aluh kedang-kedang ya. Oyong. Ye nak menin. Ye, oyong lah, raga oyong. Di wijil bebangko ya tadi. Diman, diman. Apa beli wong gitu? Masih musuhan gending. Hah? Masih musuhan gending. Kan magending lah nih, bisa magending lah nih. Kadén gua magending marah. Ditu aja magending. Pok ini aja. Kadén dua lah bungut. Manis salak Bali. Dong rana yang dot beli ngelah. Pinan yang nganten sih gitu. Hah? Eh, salak, oh. Salak. Nah, cang lo salak. Hah? Gigitnya teh. Maksud sih, ya? Maksud, nah, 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 nah. Nyaci kengken. Klungkung nih, sing di Karangasem. Yén Karangasem terkenal aja salak. Tapi gitu, cang ini nggak mula salak. Oh, dini kan sing mula salak. Ah. Men yo, udah mula apa? Pinili. Apa? Rambutan malu. Hah? Rambut. Eh, masih lah rambut. Awak. Gila lah kau, ah. Awak sing lah rambut. Eh, usul kena rambutan. Apa? Ini mula salak. Hah? Ini mula pinili. Coba mula buluan. Iya. Ya, yang banyak wayah salak ajak pinili pasti bertemu buluan. Kija bulan sing ngenah uling ibi. Kija bulan sing ngenah uling. Eh, ternyata kamu itu tidak kelihatan dikangenin sama bencong. Emang saya senang sama bencong. Masa? Saya ingin ngesong dia. Itu. Aku artinya ngesong ini. Ah, ye, ye, ye. Ngesong minum susu di rumah, oh, minum susu. Lengar beline Mas Sunar. Gus, Gus, mai Gus. Rayu sok bencong nih, Gus. Hello, dewa, dia rangno gitu. Nyinayang lengar Bali. Main. Siang, siang hari yo. Mai. Nama kita mai nak, eh? Nah, dia marah ya, teman. Nah, pilih, nah, nih, gitu. Kija bulan sing ngenah uling ibi. Raja gangin kau, pejalane jogati. Kija ke beli sing ngenah uling ibi. HP-ne mati. Kue asik. Ada bulan bergoyang. Langsung ulah peninggalan. Ya. Becak. Apa? Masa cang becak? Becak sini. Kemohonan lu deh. Apa nih? Oh. Jangan nih, nah. Pin. Iya. Ya. Taruh tuak, taruh nasi jagung. Jalero deh. Halo. Oh, tuh. Oh, ngacin kanti dong. Eh, Pak, Pak, Pak. Ah, jero wayah. Apa, apa? Jero wayah. Nah, kayak apa 6 bulan tuh gitu. Nyak. Hah? Nyak. Sing nyak. Man. Wuk latih. Nah, gak ada mau balik, nah. Nah. Lucu saja calon arang kok. Aduh, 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 gitu. Mul. Mas. Udah. Hah? Kau udah. Udah. Eh, ini Roman nanya ngerayu nih, ya. Tri, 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 Tri. Nah, Tri. Oke. Rayu bencong. Rayu. Ah. Manis kenyang beline tung rana yang anu dagati. Pada lama bakati ngeteh. Pang Ratu sakit. Oh, oh. Eh, jangan. Apa sih tahu aku kenal. Lanjut lah. Ngoyong lima jam lagi ni. Eh, Déwa Ratu. Baiklah, yang berbahagia, inilah duta dari Kabupaten Klungkung. Tepuk tangan yang meriah. Cing bener. Coba rawat tu nona dapat gublar. Ija tiang buin mangalih. Lengar beli. Ah, mula kéné. Ngapain tu ango? Cang ngaba kan sing berat. Ilmu nu bebangkang. Ijan dok kesuwun tenan. Mai nak udah itu ngoyong. Sujatiné raga jak lu udah celepak-celepak ini. Kéké kena, kéké nyata, kéké nyata. Ya udah ayo. Dah. Ya celimpang celimpang ni mai. Ya beli ya celandung celandung ini. Rai. Nak nyén sebenarnya lu coba tegerang takonan nih, Rai. Saja lé tuni bana tolih seperti tolih nang ah. Eh, boleh tong tong. Ah, bojong jirtong jirtong. Wéh, gimana cak kamu derep, hai? Dia amat tenang cak gitu. Yén mampiang titiang Déwa. Kadi sekar cempaka kuning. Karuan baju gadang kuning masih bapakmu. Bungos, kadi sekar cempaka. Yan nirgamang titiang jeroné, cara sekar cempaka kuning, kuning. Dia mesti ngotes, sorry. Oh, kelulut asih, dané Gusti Patih. Alon-alon dedumun. Mangda titiang dados uning nak sapasira wastan beliné niki makatiga mangda titiang uning beli. Rakrian Madri, kabéh wijangan ing jagat Kediri. Madri, Madri. Betatas Déwa. Sayuwakti. Menapi rereh beli mriki? Beli ngalih jodoh mai. Oh, ngalih jodoh? Sing kéweh beli ngalih jodoh. Ada? Ada di arep beliné jani. Iya. Bener. Anggon mangkin titiang rabi sareng atur titiang kénten. Nah. Oh, oke, oke. Ada jodoh. Ah, nyén adané? Patih Madri. Sekan di tresna lané. Kemudian sing tresna perlu. Apa mirip kal tagih? Kal baang beli. Nyidang beli ngising, nah. Yang sing. Oh, apa mirip? Orang, apa dote orang? Tagih, tagih. Beli. Énten ja dumun. Nak sugih. Titiang nénten ngrereh arta brana. Man. Tanah nénten titiang purun, mas-masan nénten titiang purun. Titiang nunas asiki manten beli. Apa tuh? Ritatkala titiang makerab kambih sareng beli bénjang. Oh, di pawiwahané. Sayuwakti. Undang presiden. Jan. Men pecah lah rero tuh. Dan. Men apa? Titiang nunas asiki manten. Apa tuh? Punggelan Prabu Erlangga yang lo penyejek batu. Ya. Apa? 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 Kanti ket mik ngidang ngliakan pegat-pegat, ha? Mula sakti, Nyai. Béh. Eh, rarong pekita. Bodoh, sampun paweruh. Apa kagelane mangkin? Matanan lian, udan setekal. Adi apa itu mangkin? Kéngkén, Madri? Dong ngulap matan cai jet lu gitu. Dari gitu. Mara cara kambing kasat kosot jadi buat udang tuding. Ini, ini. Pecah ke, Nyai? Hah? Hei, iya, dong, rarong. Kelar kasep, hei. Ayan. Édingan kewisésan jadi pasti rugi, udah saja aja kita dari ini, begitu. Kéngkén, dote, sambung lanjut, lan. Autan. Iya lagi. Di pasih, mai, lautan. Jalan mangkin. Ah. Ah, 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 ah. Ngora nak kal mesiat malu nak, eh. Né apa sing nemang idai tu? Ah, ah. Ah, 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 ah. Ah, ah. Hei! Sing kéné, sing kéto. Jak jani buat cingak ada rai. Aduh, Sen. Aduh, Sen. Oh, ciri-ciri. Ya, lekas. Itu. Oh. Lekas. Jalan mangkin sudah dapat. Wah, sing kal mau kirik dengan tapak. Boleh, boleh. Nih, Bang Dole, kesaktian larung nih, jadi tonton, tonton. Warung matemahan Bakti Raja. Ah, hei, hei, Madri, tolih. Penantiané dareng dari apa? Menawa sira Bakti Raja. Kéwala, Yatna, yatna, kita ngomong jiwa pramana. Kalau yatna, yatna nah, ngamal jiwa pramana hidup saya. Oh, Mati, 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 mati. Ah, mati, saya mati. Kasur, kasur. Mati, bodoh kan tulisan. Ayo. Kalau sira paksi raja. Raja. Madrid. Bobot tegete. Mangke tanang naranja. Tadi ben jebok jemune. Sok sekedap-kedap begitu. Sok sana. Hus, hus, hus. Madrid. Apa rasa dengkul? Sampai yang pecah kita makin. Apa kalian hoyong ini? Mulih. Ya, kesaktian. Dah, mulih. Usaha noren hoyong.